بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Вай АллахӀан цӀерашах лаьцна дуьйцуш дӀадолийнера. ТӀаккха тахана, иншааллаху таӀала, дӀадаханчу дарсехь вай цхьа жима деш хьалха ялийра. Тахана АллахӀан цӀераш доцца церах лаьцна дуьйцур ду вай. Дуьххьара вай юьйцур йолу цӀе, АллахӀан сийлахь еза йолу цӀе, АллахӀ аьлла цӀерах лаьцна дуьйцур ду вай. وهو الجامع لجميع معاني أسماء الله الحسنى. И АллахӀан цӀе, АллахӀ бохуш йолу и цӀе, массо а АллахӀан хаза цӀерашийн маьӀна чулаьцна цӀе ю иза. Ибн Къаййимас боху: ولهذا يضيف الله تعالى سائر الأسماء الحسنى إلى هذا الاسم العظيم. Цундела АллахӀ Дала, АллахӀ бохуш йолчу цӀере юьллуш я кхин мел йолу цӀераш. АллахӀа ма-аллара: ولله الأسماء الحسنى, цу АллахӀан хаза цӀераш ю шуна аьлла. ويقال, олу: الرحمن، الرحيم، القدوس، السلام، والعزيز، والحكيم. И цӀераш ягаръе олу من أسماء الله, АллахӀан цӀерашах ю уьш олий. ولا يقال, ца олу хьуна: الله من أسماء الرحمن. АллахӀ иза Рахьманан цӀерах ю, я Ӏазизан цӀерашах ю, ца олу. Мелхо кхин мел йолу цӀе, и АллахӀан, АллахӀ бохуш йолчу цӀере юьллуш ю-кх. То есть, Ар-Рахьман АллахӀан цӀерах ю хьуна, Ал-Ӏазиз АллахӀан цӀерах ю хьуна бохуш, иштта олу боху. فعلم أن اسمه الله. ТӀаккха вайна хаа хьуна, хиъна хьуна, АллахӀан цӀе АллахӀ бохуш йолу иза مستلزم لجميع معاني الأسماء الحسنى. Массо а кхин йолу АллахӀан хаза цӀераш маьӀна чулаьцна ю иза, и АллахӀ бохуш йолу АллахӀан сийлахь еза йолу цӀе. Ткъа Къуръан чохь АллахӀ бохуш долу, АллахӀ бохуш йолу цӀе, иза 204 раз хьахийна ю иза Къуръан чохь. ТӀаккха и АллахӀ бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, مفعول، بمعنى مفعول أي مألوه. Иза шена Ӏибадат дан хьакъ дерг бохург ду-кх иза АллахӀ бохуш дерг. أي معبود مستحق للعبادة. Аьлча, и АллахӀ хьакъ долуш ву шена Ӏибадат дан. يعبده الخلق ويؤلهونه. ТӀаккха цунна халкъо, АллахӀа кхоьллина долчу халкъо, цара Ӏибадат до-кх цу АллахӀан. И цара Ӏибадат дан и хьакъ дерг и АллахӀ ву-кх. И АллахӀ бохучун маьӀна и ду-кх, معبود مستحق للعبادة. Шена Ӏибадат дан хьакъ дерг бохург ду-кх цунна АллахӀ бохучун маьӀна. ТӀаккха и АллахӀ бохуш дерг илахӀ бохуш долчу дашах хьаэцна ду иза аьлла цхьаболчу Ӏелимнаха. Цхьаболчара АллахӀ бохуш дерг иза ша иштта долуш ду иза аьлла, цхьанна дашах хьадаьккхина а доцуш иза. И АллахӀ еза цӀе ю иза, шена Ӏибадат дан хьакъ дерг а ву и АллахӀ Дела. فهو الله الذي لا يسكن العبد إلا إليه. Иштта АллахӀ ву-кх иза, лай цу АллахӀе товжар царна бен синтем ца хуьлуш. فلا تسكن القلوب إلا بذكره. Дегнашна паргӀато ца хуьлу-кх и АллахӀ хьехавар ца бен. ولا تفرح العقول إلا بمعرفته. Хьекъалш паргӀате, самукъане ца хуьлу-кх и АллахӀ вовзарца бен. لأنه سبحانه الكامل على الإطلاق دون غيره. ХӀунда аьлча и АллахӀ волан дела кхачам болуш, массо а хӀумангахь кхачам берг АллахӀ ву-кх, دون غيره, и АллахӀ воцуш кхин мел верг шегахь эшам болуш ву-кх. وهو الذي لا يفزع العبد ولا يلجأ إلا إليه. И АллахӀ ву-кх иза, лай шега бен ца тевжаш верг. Массо а хӀума, цхьа хало кхаьчча, цхьа кхерам кхаьчча, массо а хӀума дицлой, АллахӀ дага вогӀу, АллахӀ кхоьллина волчу лайна. لأنه لا مجير حقيقة إلا هو, хӀунда аьлча бакъдолуш и АллахӀ воцург и ларво цхьа а воцун дела, ولا ناصر حقيقة إلا هو, и АллахӀ воцург цунна гӀо дан гӀоьнча цхьа а воцун дела. وهو الذي يلجأ إليه العبد بكل ذرة في كيانه. Иштта АллахӀ ву-кх иза, лай шега массочу агӀо бала шега кхаьчча, хало кхаьчча, массо а агӀо АллахӀе тевжаш. التجاء شوق ومحبة. И лай АллахӀе тевжаш-кх и АллахӀ везарца. فهو سبحانه الكامل في ذاته وصفاته. Сийлахь лераме волу АллахӀ массо а хӀумангахьа кхачаме ву шен сифаташкахьа. فلا يأنس إلا به ولا يفتر عن خدمته. Лай кӀад ца ло-кх и АллахӀ хьехаварца, цунна Ӏибадат дарх, ولا يسأم من ذكره أبدا, и АллахӀ хьехаварх кӀадлуш вац иза. تكاد القلوب المؤمنة أن تتفتت من فرط محبتها له. Бусулбанех, муъминех дегнаш, и АллахӀ дукха чӀогӀа везарна церан дегнаша дӀасаэккха тарлуш, оццул АллахӀ дукха везар ду церан бусулбанех дегнаш чохь. وهو الذي يخضع له العبد ويذل وينقاد تمام الخضوع والذل والانقياد. Иштта АллахӀ ву-кх иза лай шена хьалхахь муьтӀахь хуьлуш верг, цо бохуш дерг цунна лайша деш верг. И АллахӀ ву-кх иза лайно и реза хиларра, шен реза хилар, шен мел дезаш долу хӀума, шен ца дезаш долчу хӀуманна тӀе АллахӀ реза хилар хьалха доккхуш волу. И АллахӀ ву-кх иза шена Ӏибадат дан хьакъ дерг. АллахӀа ма-аллара: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», ша кхоьллина ма дац жин, адам шена Ӏибадат дайтархьама бен аьлла. И АллахӀ ву-кх иза ша воцчунна кхин цхьаьнгге деха мегаш доцуш, и АллахӀо бен дехча жоп лур доцуш. АллахӀа ма-аллара: «فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين». АллахӀ воцчунна цхьаьна, АллахӀ цхьаьна накъост ма велахь, АллахӀ цхьаьна кхечунна Ӏибадат ма делахьа, тӀаккха хьо хир ву хьуна хьайна Ӏазап кхаьччарах, Ӏазап хьайна дийр долчарах. И ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела вац АллахӀ воцург аьлла, я калимату тавхьид, тавхьидан дош ду иза. وقد تضمنت الدين الذي جاء به الرسل كلهم من عند الله. Эцу дашо чулаьцна-кх дин, хӀун массо а элчано диъна долу дин чулаьцна-кх эцу ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долчу дашо. وهي أعظم كلمة أنزلت من عند الله. Иза уггар сийлахь долу дош ду иза АллахӀан гергара доссийна долу. وقد تضمنت الحقيقة الكبرى وبها أصبح الناس مؤمنين وكفارا وأخيارا وأشرارا. Эцу дашца бусулба нах бусулба нах хилла цхьаберш, цхьаберш кафирш хилла, цхьаберш диканаш хилла, цхьаберш вонаш хилла. Цхьаболчара и ла илахӀа иллаллахӀ тӀеэцна, цо тӀенисвина волу хӀуманна и къобал а дина, цуьнца Ӏамал йина, цхьаболчара цунна букъ тоьхна, цунах кафирш хилла. وهي الدالة على تفرد الله بالوحدانية. И ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош тӀенисвеш ду-кх и АллахӀ цхьаъ хилар, шена Ӏибадат дан хьакъ дерг и АллахӀ хилар. АллахӀ цхьаъ хилар цуьнан белхашкахь, цуьнан сифаташкахь. قال الله تعالى, АллахӀа аьлла: «قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون». Ахь ала баккъалла, и АллахӀ ву-кх цхьаъ, шена Ӏибадат дан хьакъ дерг и АллахӀ цхьаъ ву-кх, шен цхьа а декъашхо вац цуьнца, ахь ала, и АллахӀ цхьаъ ву, «وإنني بريء مما تشركون». Со цӀена ву-кх аша деш долчу ширках, алахь цаьрга боху. Иштта цхьаболу Ӏелам наха аьлла, АллахӀ бохуш йолу и цӀе, هو الاسم الأعظم على الأرجح. Толийна долу Ӏелам нехан мненеш юккъахь толийна дерг, и АллахӀан сийлахь йолу цӀе ю иза аьлла. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, АллахӀан цӀе ю, цу цӀарца дехча АллахӀа цунна жоп луш аьлла. Цхьаболу Ӏелам наха и цӀе АллахӀ бохуш йолу цӀе ю аьлла. Къуртубис ма-аллара: «وهذا الاسم هو أكبر أسمائه وأجمعها، حتى قال بعض العلماء». И АллахӀ бохуш йолу цӀе уггар лераме, уггар маьӀнаш чулацам болуш цӀе ю хьуна иза боху. Цхьаболу Ӏелам наха аьлла: «إنه اسم الله الأعظم». Иза АллахӀан сийлахь йолу цӀе ю иза аьлла. اسم الله الأعظم бохуш ерг иза шеца дехча, АллахӀа иза цӀарца дехча жоп луш долу цӀе ю иза. «ولم يتسم به غيره». И АллахӀ воцчунна кхин цхьанне яа яц и цӀе. Цхьа а хӀокху дуьнен чохь мел боьха тӀогӀа я, цхьа а адам дага а ца дений Аллах бохуш йолу цӀе шена ала. И Аллах цхьа Аллах воцчунна кхин цхьанне яц и цӀе, цундела боху Аллах Дала: «هل تعلم له سميا؟» Хьуна хаий, тӀаккха, и Аллахе санна цӀе йолуш цхьа а? أي هل تعلم من تسمى باسمه الذي هو الله؟ Ай хьуна хаий, Аллах аьлла цӀе шена яьккхина, цӀе шена тиллина кхин цхьа а Аллах воцург? Иза Аллахе цӀе ю, цхьанна адамо шена Аллах аьлла цӀе яьккхина яц, я цхьаммо оццул боьха болчу наха, ФирӀавна а тӀаьхьа ша олучу хенахь: «أنا ربكم الأعلى», аьлла, ша шу Дела ву аьлла, амма цо ца аьлла ша шу Аллах ву аьлла. ТӀаккха и Аллаху, Аллах бохуш йолу и цӀе, Ӏелим нах, вай ма-аллара, вай хьахийра, Ӏелим нах иза اسم الله الأعظم, то есть уггара еза цӀерашах ю иза аьлла, шеца, эцу цӀарца дехча доӀин жоп луш йолу цӀе аьлла. Иза цхьаболу Ӏелим нах аьлла, единогласный мнение йолуш хӀума дац иза. И иштта хиларна, цара шайн далилаш даьккхина, дуьххьара цара боху, хӀунда аьлча цхьаболу асхьабаша аьлла пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, цо доӀа дечу хенахь олуш хиллера аьлла: «اللهم إني أسألك أني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد», аьлла. И доӀа деш хилла олуш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа цо аьлла: «والذي نفسي بيده لقد سأل الله باسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى». Цхьана сахьабаша и доӀа дечу хенахь, цара и доӀа динчу хенахь: «اللهم إني أسألك أني أشهد أنك أنت الله، или أني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد», аьлла. И доӀа деш пайхамар хезачу хенахь цо аьлла: «Шен дегӀ карахь долу Аллахца дуй ма буу ша, баккъалла Аллах сийлахь йолу цӀарца ма дехна цо, эцу цӀарца дехчи, Аллах цунна жоп лур долуш йолу цӀарца ма дехи цо», аьлла. То есть и доӀа дичи, вай хьакхийна долу, Аллах доӀин жоп луш ду аьлла. Цу тӀе тевжина цхьаболу Ӏелам наха аьлла, иза Аллах бохуш йолу цӀе, эцу юккъехь хьахийнарг, Аллах бохуш йолу и цӀе, шеца дехча жоп луш йолу цӀе ю иза аьлла. Иштта цара кхин а далийна, Къуръан чохь дукха хьехош ю и цӀе аьлла. Иштта цара аьлла, кхин йолу цӀераш цу Аллахьан цӀерашка йохкуш ю. Иза вай дуьххьара ма-аллара, Аллахьан цӀерашах ю, олий кхин йолу цӀераш эгар ю вай. Амма ца олу, масалан, Аллах, Ӏазиз, Ар-Рахьман, цуьнан цӀарах ю олий. Мелхо кхин мел йолу цӀераш, хӀокху Аллах бохуш йолу цӀерашна, эццаре юьллуш ю иза. Цундела иза аьлла цара, цо тӀечӀагӀдо я Аллах бохуш ерг, и цӀе шеца дехча доӀин жоп луш сийлахь йоккха цӀе хилар. Иштта цара аьлла, доьалгӀа, я Аллах бохуш йолу цӀе, массо а Аллах хаза йолу цӀерашна маьӀнаш чулоцуш ю и цӀе аьлла. Иштта цара аьлла, Аллах Дала Муса-пайхамаре аьлла: «إنني أنا الله رب العالمين», аьлла, Аллах Дала цуьнга ша вовзийчу хенахь аьлларг хӀун ду, баккъалла а ша Аллах ву, Раббул Ӏаламин. Ӏаламаш кхоьллина кхиош волу аьлла. Иштта Къуръан чохь дукха йогӀуш хилар и цӀе доӀа дар кепехь, то есть «Аллахумма» бохуш Къуръан чохь дукха догӀу иза, иза билгало ю боху цара, иза Аллах бохуш йолу цӀе, и хилар шеца адамо дехчи, Аллах цуьнан доӀин жоп луш йолу, сийлахь йолу Исмуллахил АӀзам хиларна тӀечӀагӀдеш хӀума ду иза аьлла цара. Иштта и Аллах бохуш йолу цӀе адамна евзича, цо дан дезаш дерг хӀун ду? Сийлахь цӀе Аллах бохуш шена Ӏибадат дан хьакъ дерг ю иза. И вайна хиъначул тӀаьхьа, махьаббатуллахи Ӏазза ва Жалла, Аллах везар хила дезаш ду-кх вай. Цу цӀарца вай еш йолу Ӏамал, и Аллах везар хила деза-кх. И Аллах таӀзимуху субхьанаху ва иджлалуху ва ихласул Ӏубудиййати лаху. И Аллах вазвар хила дезаш ду стаг даг чохь. Аллах вазвар. Цу цхьана Аллахьан Ӏибадат дар. Аш-шуӀуру бил-Ӏиззати бихи субхьанаху. Эцу АллахӀан тӀехь, эцу АллахӀ боху ша деш мел ву, ша сийлахь хилар, и Ӏизза бохуш дерг иза, и сийлахь хилар ша, и хаалуш, и чувствуеш хила езаш ву бусулба стаг. Иштта уггар коьртаниг и АллахӀан цӀе евзинчул тӀаьхьа, цу цхьана АллахӀан Ӏибадат дар, массо а хӀумангахь АллахӀе дехар, АллахӀан тӀе болх биллар, сатуьйсуш долчу хӀумангахь цхьана АллахӀан тӀе, АллахӀе сатийсар. Иштта и цӀе, АллахӀ бохуш и цӀе евзинчул тӀаьхьа, дан дезаш дерг кхин а хӀун ду: إفراد الله تعالى بالمحبة والولاء وإفراده تعالى بالحكم والتحاكم. Я АллахӀ цхьаъ вар ду-кх иза, АллахӀ везарца, Ӏибадат дарца, хьукм дарца, цхьана АллахӀан шариӀатца хьукм дар. АллахӀан хьукм иза къобалдар, АллахӀан хьукм юха ца тохар. Иза цу АллахӀ бохуш йолу цӀарца, доцца аьлча, ян езаш йолу адамо Ӏамал ю-кх иза. Вай ма-аллара, хьалха дӀадаханчу дарсехь, и цӀерашца бусулба стаг, и цӀераш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан 99 цӀе ю, и евзина, ягарйинчо, ялсамане чу гӀур ву иза аьлла, ягарйина бохуш дерг цунах дийцира вай, цунах лууш дерг хӀун ду аьлла. И стаг Ӏамаяр, цуьнан маьӀнаш довзар, эцу цӀерашца лайно Ӏибадат дар. АллахӀан цӀерашца Ӏибадат дар муха хуьлу? Вай хьахийра-кх, АллахӀ Ӏибадат дан хьакъ дерг и цхьа АллахӀ ву аьлча, цу АллахӀ воцчунна кхин цхьанна Ӏибадат ца деш, АллахӀ воцчуьнга ца доьхуш, АллахӀ воцчунна тӀе болх ца буьллуш. Ал-Ӏалим, АллахӀ хезаш ву, АллахӀ хууш ву аьлча, ахь деш дерг дерриге АллахӀна хууш дуйла а хууш, цхьа а хӀума ахь ца дар. Ас-СамиӀ, АллахӀ хезаш ву, АллахӀ хезаш вуй хууш, хьайн багара цхьа а вон дош ахь ца далийтар. Иза АллахӀан цӀераш евзича, цу цӀерашца Ӏибадат дар и ду иза. Цундела и АллахӀ бохуш йолу цӀераш евзича, вай хьахийна долу хӀума дан дезаш ду стага. Цу АллахӀна Ӏибадат дар, АллахӀ вазвар, АллахӀ везар, АллахӀан шариӀатца хьукм дар. ТӀаккха АллахӀ боху ша деш мел ву ша сийлахь хетар. Иза من موجبات اسم الله الأعظم. Иза АллахӀ цӀаро вайн тӀедожош долу хӀума, АллахӀ бохуш долчу цӀаро вайн тӀедожош долу хӀума ду иза. Цу тӀехь тахана кхачам бе бу вай, والحمد لله رب العالمين.